Twĩlekany'a na maũvoo asu, amũika mũno ma ũsyao wa Gen Z nĩmakũlw'a meyĩandĩkĩthye kwa wingĩ ta akũni ma kula nĩ kana kũmyumya ũtongoinĩ President William Ruto ũsakũaninĩ mũnene wa mwaka wa 2027. Aineenea sokonĩ wa Kathonzweni, ndongoi ya aka kaũndĩnĩ ya Makueni Rose Museo nĩwamenda amũika kwambĩĩa na kwosa ivandĩ kwa wingĩ nĩ kenda kwĩyĩandĩkĩthya ta akũni ma kula, ndeto ila syakwatwa mbau nĩ spika wa mbunge ya Makueni Douglas Mbilu. Ken Mũlinge e na maũvoo. Mwandu Rose Museo nĩwaweta nĩ ĩvinda silikalĩ kwĩthukĩĩsya amũika ma Gen Z na kwĩka ũneenany'a ĩũlũ wa maũndũ ala methĩĩtwe mayũkĩlya maũnyungunyĩsyo namo ta ũkosekanu wa mawĩa na kũema kũvikĩka kĩsomo kya universities. Kwa amũika Museo menda kwosa kula nĩ kana kũsakũa atongoi ala mekũia mawendi ma ene nthĩ mbee ũsakũaninĩ tũendete. Mbinu ya kupiga risasi sio dawa. Dawa ni kuwaita na kuweza kuzungumza na wazazi wao ambao ni viongozi, ili ukaweze kuwaita vijana waongee na wao. Na niseme ya kwamba hata kama hatumtaki Rais Ruto, dawa ya yeye kumtoa ni kumtoa na kura. Kila mmoja atapiga kura yake, aseme ya kwamba sipigii huyu, napigia huyu. Tunaelewana? Mambo ya kuleta vita na kupigana. Katika nchi ya Kenya kuna walemavu hawawezi kukimbia. Katika nchi ya Kenya kuna wamama na wazee hawawezi kimbia. Katika nchi ya Kenya kuna watoto wakati wa vita hawawezi kukimbia. Kwa hivyo nchi yetu tunaipenda, tukaweze kukaa vizuri, tukaweze kuleta pamoja, tukaweze kuelewana ili mambo yasiwe mabaya. Spika wa mbunge ya kaunti ya Makueni Douglas Mbilu eweta silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩyĩemetwe na ĩweta nĩ ĩvinda kũvĩndũa ũta na kũnenga atongoi ma ngalĩko ya ĩũlũ ĩvuso ya kũtongosya. Vaa ĩyĩtheka nzeke sya kana President William Ruto aendee kũsyĩma ndongoi ya kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka kũthũkũma nake, vamwe na ũla waĩ minista wa ũsesei wa nthĩnĩ, Doctor Fred Matiang'i. Ati inasemekana kuna mkutano ilikuwa mahali, alafu Mheshimiwa Rais akasema, "Utaongea na Mheshimiwa Kalonzo, Maraga, Eugene Wamalwa, Natembeya, tuko na dialogue, ndio tuunde serikali." Mheshimiwa Museo, you sit in serious meetings ya Wiper na United Opposition. I know the problem is because Gachagua alienda akakuwa na rally kubwa Amerika kuliko ya Emali. That is the problem. Mbilu ĩthingĩlĩla ngalĩko ĩlĩ ĩendee kwĩkala yĩ ndũmu ĩweta manifesto namba ĩmwe ya ngalĩko ĩlĩ nĩ kũmũvetanga President William Ruto ũtongoinĩ wa nthĩ ya Kenya. Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Mithika Linturi, Rigathi Gachagua na wale wengine, Martha Karua, is a united opposition with one mission. Na mission yao ni kuondoa Ruto, president, kwa kiti 2027, wakalishe mmoja wao. Na saa hii hatupeani manifesto, wanasema tuwaambie tutafanya nini. Hapana, wanataka kuleak mtihani wa leak. We are not going to show you our manifesto. We will declare it because it may disappear like the votes. Mnataka tuwaoneshe manifesto ndio zipotea kama kura? No, our agenda now, it is to unite and remove you. When we remove you, we will reveal the manifesto. And the only manifesto iko ya Kenya ndio tuondoe shida ya Kenya ni kusema Ruto in 2027 he must go. Mũtongoi TV kuma Kathonzweni kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge.